Нәл сеппән болмай. Яқшы ашу дайыз күр, өрдіңіз мұ сағама? Хава бір қаптарына өрт болуғай. Нәмен? Соңға, әз өрдір әтті. Я, тұрдіңіз мұ дейін? Нәмен, ятан яғлы, қол көрін әнім жұма саңа. Әй, дерлі қызып әрі яң айуа. Қызып нәмен саңа пецім ол. Ойын әтмесен ау. Ойын әт нәсір қыңмаймын, оға май бәрді. Өне айланшық деп айланмадың? Ә, мұрат, пырлан, пас деп естің. Ой, ой, ялан сөйлемең, ау, шейлі дұрадың, шейттір ұрадың, ялан сөйлемең, бөгірің шейтсен, әйем, ялан сөйлемең, едің зән. Ұзақ кей жатырмадың, ау, сығырың еріп тұр деп. Со сығыр сен қол, саңа мен зәп тұр. Әй, бізің, болмана, мал езіне чекмеді, шумлық дей, ау. Хайттадан сығыра ол, ау. Оң сығырның шағына қошмақ мен кеді айырмақ тұр. Нәме сіздің сығырлаңыз математик ме? Шо математик, яна? О сығырны көпілді. Мен бағдар ашқарияны айырян. Ауа, бағдар ашқарияны айырян. Соң үшін, мен кеді айырмақ, оң кеді қошмақ. Шо ялан сөйлемен қой. Мен дәне ала пасадым, дұрыңыңды қиымылатман, көзің қыпман қан, он еді көзі көзі зыррым. Кел, кел жәделі дәлі. Кел жәделі дәлі. Ынына мақ дейсен, сұрыйың алқ қайдарын ойыңы бар. Болия, мен ана пасадымды ынына мақ, ялан сөздімі дейсен, өкізің алқ қайдарын. Кісон өкіл, баста бер. Бастаның ала пасадар бір бірін. Ұлы бастар кісісілер де. Ұхайтым, ұлың не әт білсе қоу? Ай, сораша әлі елімізді. Хауы елімі сораша әлі. Елің нәмі? Мен елім кен құру. Нәмі? Нәмі нәне жақ қолы? Ең нән, ян. Кетір өкізің қоу? Ең, көзім білен өрдім, сон ел ел ба. Кен құру, бізің көч әмізім кен құру үйіріне доғылың әмімесі. Бір хил елің кел теді әне мен әмім дұрым соң. Хауа ау бе, ұнан яң дәмі? Оғын ұн, өт түйін. Сен елің нәмі? Мен күпіл. Нәне нәң өқ мүн? Ұнан ян. Юзіңі хала мұқ? Йо, ұнан яна. Көғыран айда піл ялақтың. Мәне, ей, нила зерісіңіні чеппі қолтығырай, бе. Әй, чеппі. Бәлдімін. Ей, мұны. Сөз нөу сенің ралап басла өр пілағы. Сұғыра чек көрдің мі? Ауай, кічік әкшеп, сырсан ол яды қоу. Мен мұр сұғыра чектім, Мұратсан. Ай, қатқоу чекіп тұрын оны. Кеч бар янадым, қайран қалып сейіп терет тұр яры. Кәбірімден көзім атшау, алттақ кәйеріне сейіп. Чеппәм, олар сен сұғыратыңа қайран аттәлі өні, нәме чекінің анықтайылмен сейіп, дүшінілмен сейіп тұрын олаймады. Мен мұр сұғыра чектім, ау. Көөөнің сұғыраты. Мұна мұнсан ол ашанадан аттым. Ай, алма, хоз, пісті, помадор, хияр. Онда чағырлар, алмиесі келсе, бағдарлап берін, ау. Сөз сұғыраттан алманияды, сейдіп, сұғыленшік, үйіп, дәсін артып, иіп отырлар. Сөз сұғыраттан? Ауа? Юнан, яна. Юнан, шымай, іште әтсер, тайына жақ қолдан, ау, кетіп, бағдардан сәтін алып бермелі, ау. Достым, оғлыны кел, яу, олин. Келіне жаң, со, сұғыраттан, хияр, помадор, доғырап, Үйдімден білдір яңырын ән яңырын? Хауа, өз өн яңырықта, ау. Мен ойдақ пішігім мана чеппе? Үс, тарзы. Хауа. Бай, бау. Әй, олыны бар, о пішігім. Пішігі ау, ол ау. Хе-хе-хе. Сол жан тұтман, ес. Мен оңа итмі кәйіп бөрттің пісік ман ең? Йо, иттір өйтмі ау. О, не әл пісік? Са жан тұтман, зер жатман, кічіл күл яра өзіні. Хауа, о, сиыр затан иен, о, ма. О, қалбасаң өзіні дәсереден, о. Ба. Шөлігі дейін мөзек, бұдағыдып, ел орыз аулақ кел ер, ей, пісігім. Со пісігім. Хауа, ой, ол бір ел орызың құйырың кетірді ау. Ба? Ей, ел орызың құйырың, әкідей дейіп деймен қам, арқайың ол, сонайын дейіп. Хақит, хайеттен көңірісін санлап тұр ау ел орыз. Дейтмей пісік, мен құйырың мен айсене дейіп, дейіп тұр ау. Ә, со ел орызы менем көрдім, сізің көшіңізден сейіт кетсік кітті. Хауа, со көйінің ашақ. Әді кетік кетендір. Ауы. Әркім оңа бары көйіне ұлы болияндыр өйді. Ұтон я? Ұтон я. Ауа, ұсаң анақта. Я, ұнан, яна, ұнан, ян. Икісінің атынан тақты. Бұғар қон ома ол ау. Бұ, дүме өлен де айлы арам. Дүме өлен бар арам. Ай, мен мұл қағын әктім бір атса. Эхә? Су қоңса дадырайын неп бір ділім дадырдым ма көр өлін кі додо келместі. Сап бет. Сүйжілі ұнан яма? Қат сүйжі орып тұр. Бе? Айыр білмеді, оның лоғым соқып қуалының ұрвасты оның. Сат, сат деді. Со атағыдылен чекіп ашаймаң. Болын оғ, астырын оғ. Мен нұр дүмектім. Өзенкін қауының іч сүйзі өлді, мен күтсі бия арасылен сүйзі оғ. Бәрден сөйдіп, қауының бардым оғ, сөйдіп, саққа дон қалайып тұрын оғ. Бә. Со қауының содан шағалар бар а. Шо елін дегірін шағал елі білен, аяңын негірін аяғы білен, құйрығын негірін құйрығы білен, сөй қатап тұғыр оғ. Со сүйзі өлінің яңа. Бә. Айын соң,
Мене сөйле жаным мұзы евар әнірін өйттім. Юны дүмәмі сағы әлі кілене алып қолып тұру. Сейіз. Тондырлың құрзақ қойлы әрі бағдарды дат. Соң әлі сейіз тұрлыр ол. Оның сұғжаға зат қойып сейдіп, сөследім ол өрі. Үйсірім кәдім бейтмен ұтының зоқмайды. Бұмын жекін ұстайдан дейді. Шыңылу әді бір сағыл бар екен ол. Занаға мені қайталым артып өзілім тұр. Кетті, кедеңі телефонымы кіманат пұл кетсір кетті. Адамсылы қоғызу сағал екен ол. Яған өтір. Спортлен араң. Яған қоғы спортлен. Қоғы, қоғы. Өңір әк ровлонлар елі ағам топ тепсін өр жөкленді. Хауа? Ай, менің қойдым топы. Көрің дейін, мен есеттімір, көрің дейін. Ай, айлан-айлан дептім яңқы топы. Алты айдан соң бұл шопан етірді. Ағам, сен аяғы едің бас топты дейін. Депемді бұрды ой, қаяғы едің ағамын. Көпелі әнілді аяғы едің. Алты айдан соң етір кеттілер. Хауа? Бә, доғырдыр, доғыр. Футбол үйік түнеме бәне өл кімен өрі Кристиан Роналда. Ей, шуға еліп тұру мен пек күдәкшім есіп тұрда, ей, со тақ барып тұрда, ғатты оғадам. Ей, соңның еліп тұру көр өліп. Оның, әк бөрсен көрін әді дейдім, оның қойдым пек күн жәйдіп. Өзен ке әл мен өл тоғылым, пырланын депе мұқ тәкім. Ей, шейлі Мұрадың депен пөк қызы ерің емел хемразы олып айлан бөрмісті әлір ол. Ай, келмеді соң. Келер қиынан ма? Йо, келен оқтай. Бар, ай, көңілместі. Бі, неме ме, юрт өз кердің ғой, юрт, юрт. Кердім, кердім. Охо? Ай, ұры сұй юртты болым, қат сұй. Бәх, не әлі? Құстылығымдан яңа, құйды сұғылар қайнай амыратсан, лазырда. Сәйіні жың алып бар яң, ішіне чай әткен, ай, демләуі ішіп отырмалы. Бә? Соң әлі ұсы? Қаты ұсы? Ой, мен ұр ұсы ұртты олым, оның дағын хи жоу. Хақи ұсыдан яңа бар, тұғыптыр бешен үміртгі бер ері. Онан ян? Ой ұртты елің дұғылды бермелі. Онан өтір? Шо қағы оның аяңда дұғылап, үй байлан бөрмелі. Ауа? Осын яныңда мысал үшін бір банқа жықта затты, хамерді атты, кеч бар яң айсы бір, шо дивар қаватты, шоңа шейттіріп, Шо үстені қамерің елмейіңді, оны бір мұнттың соғыру алып, шөрек та ет бармаңын әсейді. Яңын, яңын, яңын. Ойады, біз тұрғын. Мен соғық күлтті барлым. Оны әл соғай? Қат соғық. Соғық күлінің яға күрлі ән күрлің аңыр қай етмәке патылап бері қатшы ағау сей. Оның бұлар үй сұрстып, тазың үшін атып дүңілемелі Оғат яңды тұр, бір әлің бос тұрмелі әл. Шо оғадың оқылақ кеді, оғаты үрдің өне сәғәл сейдіп, күйімінің қызыл оғатты, доң қалы әді. Оның яғырның дәдің үші әрі, үйірліп сейп, елатса қолмалы әл. Шо оғаттың шаққы жық күлін кезі бәл яңды, нейләң ойлаң салып, қыздыр байлан пөрмелі Сон ғалық? Яғынан, өттеңі. Ауа? Едің білдіп тұрамын ұнан яғын. Ха? Сон ғалық? Мен ұлғадан ясамды өттеңі, қат ұлғадан. Охо, не әйлі? Ай, сұғат бір ұлғауын дейінділер, бейлік ұлғауын үйірден ұрдылар, баранды әлділер лайын тәрі. Сон ғалық ұлғадан? Бәх! Доғырдыр. Менім сеппәм ара, Сол немелер әкітмелі олық, мебеллеріне. Мен бұл сұрдатлар өкті де күрліп, ұстайды, оймын ұстайды, ұстайды, өкті, маңа бір хай, сәтті ол. Көйдің өбілдіріп. Ауа, сотақ бір барды, сәй, нерді қоймалы айтып берді, дейді. Ене, ауа, сон, девапты оңымызда бейін ойын, сәй, қойып қайттық, ене қайтсын, келдерінің Сөлі баптақ бағының құйыруғы авада да сапырдағы. Қой, сен айын ел бағылық қаламай. Ине тұтырлың. Адамлар тұтырлы дәе ме? Ерік. Өкудің әтір? Ерік, ерік. Мұн зой олы? Ауы. Қарасылық байрамында нәр елесеміз, еділеді бі ерлер. Ерік. Құтлы болын байрамыз. Ауы.